paano magka-sprunky mod sa crafting and building. Ayan. Pindutin nyo muna yung sprunky mod for Minecraft. Download nyo. Tapos open nyo. Ito, pindutin nyo. Sprunky add-on. Ayan. Tapos, pindutin mo is install. Install. Tapos, install din ulit. Tapos, pindutin mo sprunky.mc add-on. Install in Minecraft. Ayun. Pindutin nyo naman open in Minecraft. Ayun. Pero crafting and building yan eh. Eto. Pindutin nyo. Eto yung sprunky. Ayan. Tapos, create kayo ng world. Search nyo, kapag nasa game na kayo, search nyo, eto, spawn. Tingnan nyo sa pinakamalalim. Ayan, mga spawn eggs na sprunky. Ayan na. Ayan na. Mga sprunky. Meron ding horror. Merong phase 1, merong phase 2. Ito. Tapos, ko to. Try ko. Ito. Ito din. Tapos, marami pa dyan. Na spawn egg na. May ito yung